Cet arbre gisait là, impassible, depuis des temps anciens. Nul n'aurait pu témoigner depuis combien de temps exactement. Toute végétation présente, toute vie aux alentours lui était contemporaine. Il semblait vieux et fatigué. Son écorce chancrée et crevassée n'évoquait en rien une allure chatoyante ou un dandysme végétal. On devinait au travers de sa forme voûtée et de sa pousse tordue les fêlures de sa genèse. On pouvait voir aux boursouflures du terrain, au pied de son arborescence, le temps et la robustesse avec lesquels il avait pris soin d'enfoncer ses racines dans les ténèbres. Mais jamais ses branches ne s'étaient élevées vers la clarté des cieux. Elles s'affaissaient et retombaient vers le sol, comme sous le poids d'une lourde charge, comme un être qui aurait baissé les bras, fatigué, épuisé par les marasmes des vents et du temps. Plus aucune végétation n'osait s'approcher de lui depuis des décennies. Pas une fleur aguicheuse pour lui caresser la plante des pieds. Pas une mousse pour s'attacher à sa peau. Pas même les ronces ténébreuses n'osaient le provoquer. Dans sa solitude, le ciel lui inspirait mépris et désillusion, et il avait cessé de compter les lunes depuis bien longtemps. Les pluies n'étaient maintenant pour lui qu'un étourdissement dans lequel il ne trouvait plus l'ivresse d'antan. La grisaille et les tiraillements des tempêtes l'avaient parfois conduit à vouloir succomber à ses plaies, mais même s'il l'avait désiré ardemment maintes fois, il savait désormais qu'il n'aurait plus la force de tenter la foudre, et elle-même ne daignerait user de sa vitalité pour le terrasser. Les brumes glaciales furent chassées par les premiers rayons de soleil d'un nouveau printemps. Toute végétation accoucha de ses bourgeons fétaux. Mais pour la première fois depuis longtemps, à l'aube de cette nouvelle saison, une jeune pousse eut l'audace de s'approcher du centenaire. D'un premier abord discrète, elle oscilla son bourgeon d'une danse timide devant celui-ci. La palpitation d'un nouveau jour procura joie de vivre à la jeune florissante. Elle mit un certain temps pour captiver l'attention de l'arbre, mais se fit de plus en plus aguicheuse d'une candeur à peine feinte. De sa fraîcheur naissante et de son élégance croissante, elle acquit confiance en ses charmes et en oublia sa pudeur. Ce ne fut qu'une fois l'arbre complètement envoûté par sa présence que la jeune fougueuse lui exhiba ses pétales. Une orchidée. Emprise à ses incertitudes face à sa nouvelle compagnie, l'arbre se fit d'une avenance aussi timide et maladroite que courtoise, et prit soin de s'épargner de toute intention frelatée. Sous l'excitation d'une brise capricieuse, il trembla fébrilement. Déstabilisé par l'afflux de sève que lui procurait l'osmose de l'instant. Agité, ébranlé, ses racines se raidirent insensiblement, encore étourdies par la vétusté de son être et l'abnégation de vigueur imposée par de longues années de solitude. C'est à cet instant d'harmonie où le soleil fut à son zénith que l'orchidée sut se courber délicatement au plaisir floral. Exaltée à l'apogée de son éclosion complète,
Elle en arbora fiévreusement un pistil rougissant et scintillant l'exsudation moite de quelques gouttelettes nacrées. La fleur se déhancha de légères convulsions sous l'excitation provoquée par les douces caresses d'un vent chaud et agité le long de ses pétales. Une pénombre nocturne et chaleureuse s'installa rapidement. Avec elle, l'effervescence de rafales allaitantes chassa quelques voiles nuageux, dénudant une lune pleine. La végétation s'anima frénétiquement sous l'effet des accouventeux. L'arbre, stimulé par sa jeune compagne, en eut confiance accrue. Il lui fallut s'ancrer fermement à la rigidité de son tronc et de ses racines bandées pénétrant sable émouvant.